Joto no lamchok sao aini channel Chini Times News dei khe nrao no poila chini yo paithe ang jora nrao no naisouh naima bai ni taoh wo. Bo channel no khulum tongma bai nrao no like and subscribe khe tongnai di. Tre video ta khe nrao. Joto no aini khaphang ni khlum bai yaphaih ou, mami hing khe tini Mizoram, Assam, Tripura tongnai joto nai ye tongnai rao. Bo khe Anando ha, PS under ni bsing yo khoh ou. Anando bai Gosiram char wo, bo MZ hingma Mizoram ni gari yo, tini boro wo beer nung ye phihnaima rongma ou, tini bo Anando PS ni under wo, bo rongmo khe bale, boro ni OC khe bale, LR Darlong hing ou. Akhe bo gari khe bale Mizoram ni se, driver ni mmung khe Lalbia Sama hing ou, driver ni mmung khe West Phailing. আচ্ছা স্যার, আজকে যে নাকাতে বা আনন্দবাজার নাকাতে যে, মানে বিয়ার বা যে কোনো লাল ধরা হইলো বলে শুনলাম, যে এটা কত, কয়টা ধরা হয়েছে বা কেমনে, কি গাড়ি দিয়ে আইলো স্যার? আজকে 21/1/2023, 4টা থেকে রাত্রে 10টা অবধি চেকিং করার ইনস্ট্রাকশন আছিল। অ্যাকর্ডিংলি আমরা নাকাতে চেক করছিল। আর MZ 086280 টাটা ইন্ট্রা goods career আইছিল। আওয়ার পরে আমরা চেক করছি, এক কার্টুন বিয়ার বোতল পাওয়া গেছে। আর গাড়িটা গছিরাম টু আনন্দবাজার, মিজোরাম যাওয়ার উদ্দেশ্য। পাওয়ার পরে মালগুলি, বিয়ার এক কার্টুন পাওয়ার পরে আমরা সিজ করছি। আচ্ছা স্যার, টাইম কত, আনুমানিক কত হইব স্যার টাইমটা? টাইমটা 4:30, 4:30 টাইম। আচ্ছা, তাহলে এটা কি মিজোরামের গাড়ি নাকি স্যার? হ, মিজোরামের গাড়ি MZ 086280। আর উনার নাম হইল গা লালবিয়াক জামা। বয়স হইল গা 36, বাবা নাম হইল গা কিমথাঙ্গা, দামপারেংপুই, PS West Phaileng, Mizoram. আচ্ছা, thank you sir. Gosiram to Anando hathi yo, chama za wo check post Anando ni PS under wo khoh ou. Bo PS bai khe tuithe yagmo bai khe tini yo Mizoram ching phai ye, bodei khe ye tini yo gala hing na Kaubru bai khe beer, uaingsa kau bai khe beer. Bono brao naisao ye rommo ni baoh panda wo tini yo, bo Anando PS ni under wo khe bo rong bo srai srai khe nang nuh ye tongmai ou, joto se bo video no nai ye tongnai rao no khakchangmo yaphaih ou.